Ithumwui first session ringphālāk eina, ithumwui matuimi Ojā Lemna matuimida sokhami atamla ngasāngasak haira. Aruila ithum hili rāzangkahaiya manglā kachiva hili Proho Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitda leiya. Ithum saikorawui vang sokhami atam akha ngasāluishitra kaji iwui seihā kala ithum kachivawui seihāla ngasāsa. Rimeikapta Varivarali ningshiya, hikathā sokhami atam samphangkhui khangasak chiwui vang. Chieina ngasoda ithumwui khayāshi kapaiya yaokahoma kala ali otsakrumda leida khaleiyabing deacons bing, athum saikorali ningshiya, hithāda aman saklāk kahaiya atam, Varivarawui chānpao hi hāshok khavai atam hi khami hiwui vang, ningkashi masot katonga Varivarali kachigat eina ngasoda church wui kathāna kashurabing kachivalila miluishitda leiya. Zingkum akha thuihaira. Thuikahaiya zingkum chili nana kathāda ringhaili khala kaji na eina Varivara mangna katheina. Kaphā ningyāng khaung chili okthuilaga zingkum chi paishok hairaga, or maningakha nawui ningyāng khaung chi alung chili ringlaga zingkum chi okthui haira khala? Na eina Varivara china katonga chi katheina. Kha arui zingkum kathar kharā eina ili phaningkhui khangasak kala phaningkhui khangasak akha chi khikhala jiakha, zingkum hiliva ina ringvāki kaji hili Varivarana mikahaiya atam hi singtheilāk eina singlaga, awui vang ringchikat sālaga kharinga zingkum akha ngasāra kaji hi iwui commitment na. Nathum kachivala, nathum khalatta kachikathā commitment akha khuilaga, Varivarali iya pangshap milu da pokakhui avava ngasālākda leira da shitsang kho. Ithum Vareshinao akha ngasāda, atam hi maleithu, atam hi sāngchungna haida, chang, sākhavai malei kaji eina time pass sāda leida khaleina kaji hi ithum kayākhana shichin do tui hi. Chang. Ai, hunakha time pass wui vang, hunakha sāda khaleina. Thāda sākhavai malei kaji eina sāda leida khaleina da hāngda leida khalei kayākha zang kazang do. Kasai kaphaningakha, Varivarana na ili mikahaiya atam hiva time pass sākhavai maningma kho, chang. Varivarana na ili mikahai hiva, nawui atam chi nawui shichin khangaingai chiwui alung chili shichinlaga thāda zatvā ngasak haolu kajiwui vang maningma kho. Na iwui atam hi khipānakhala matheim. Ara malapai, akhama lapai, khanao thang lapai, khipākhana matheim kho. Chang. Aya chi arui John Summer shi family na lam thālāk eina sāmihaira. Aya kānthuihaira. Aja i ringda lei, kha khanao thang hi iwui vang ni kha iwui vang maningna khala matheiluimana. Chiwui vang eina iwui pheichon, pheikar avava karda leida khalei hili, Varivarana zangmida ili nganaomilu kaji hi ithum kachivawui seihā ngasāsa. Charles Spurgeon na hithāda hānga, "There are better things for you, for your soul to do than to kill time," ji. Nawui atam chi sānganaolaga sākhayang nganaoki kaji mahutpaliva, nawui phasā manglāwui vang kannakhavai ot kachungkha sākhavai leida lei kho jidai. Nawui vang darkar sāki kaji ot kachungkha leida lei kho kaji hi ithumli hānghailākda lei kho. John, oh, sorry, James chapter 4 verse 14 chili ithumna pākha, ithumwui mirin hili James na chānjam sāhaida, pānjam sāhaida leida khalei chi khikhala jiakha, hunnakhawui vang leichui khangapan thāda ngapanlaga shimān haoki kaji mirin chili chānjam sālāk, pānjam sālākda leida ithumwui mirin hili. Chang. Hunnakha mang e nawui mirin hiva. Leichuina khangapan chithāda hunnakha ngapanlaga shimān haora kho jidai. Akhama iwui vang ni kha, nawui vang ni kha matheima kho. Arama hi nawui vang ni kha, iwui vang ni khala kajila matheima kho. Chang. Aja nawui lan, iwui lan kazipsanghaida leida khalei chi, aja nawui shimluikat nawuili leida khalei katonga chi, mi kateiwui ngasāthui haora kho akhama. Aja nana phungda leida khalei otpam khamathā chi, aja ina singda leida khalei otpambing hi, akhamava mi khangateina rāshin haora kho. Chang. Khipākha permanent maningma kho. Nawui leishilāk kahaiya chinaongarābing, shimkhurbing, nawui mashitlāk kahaiya ngasotnaobing hi, akhamava na mazangla athum khalattawui mirin pheikar karthuihaora kho. Nali maphaningungluimara. Nali maphaningungluimara. Na mazanglala athumwui mirin chithāda zatthuihaomara kho. Kha ithumna aja ringda leilakha, phaningungki kaji akha chiya khikhala jiakha, na ina mashimānla leichingki kaji ithumna sākahai chiya khikhala jiakha, na ina kazingramli kazipsang kahaiya lan chiva mashimānla leichingra kho. Chiwui vang aja ringda leida khalei hili, nana khamathā athā chi yaosanglaga ringsa, ithumwui atam singkazakzaklaga, ning ngasharlāk eina, thangmeilāk eina singkazakzaklaga zatsa kaji hi, arui hunnakha ithum Varivarāwui tuili pāngarumlaga meditate sāngarumkhavai sāsa. Tuipong hi hithāda mihaida lei, thangmeilāk eina ngasharda kharing, Ephesians chapter 5, verses 15 to 20. Ithum katongana pāngarumsa, ina pāga, ithum katongana nganāngarumsa. Ephesians chapter 5, verses 15 to 20 chili hithāda kapihaida leiya. Chieina, nathumna kathāda ringda leikhala da ngasharlu. Mangkhama mibing mathāla, thangkhamei mibing thāda okthuilu. Chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu, kaja hi makaphā atamna. Chiwui vang eina mamangmaalu, kha Prohona nathumli khi sāngasakngaikhala kaji phākhuilu. Nathumli shimān ngasakki kaji zamkhor manglaga mamariphaialu. Kha Manglā Kathara eina pemtinghailu. Nathum akha eina akha laa lairikwui tui eina, masot laawui tui eina, kala kathara laa lairikwui tui eina chānsam ngarokta, nathumwui wuklungli masot khami eina ngasoda Proholi masot chikatlu. Atam kachida ot saikorawui vang, ithumwui Proho Jishu Khristawui ming singda Avāva Vareli ningshichinglu kaji hi ithumli Ephesians chapter 5, verses 15 to 20 chili mathingrik eina kapimihaida leiya. Ithumna verse 15 chi kapā atam chitharan chili, verse 15 chili kathāda zangda leikhala jiakha, ngasharda thangmeilāk eina zatlu jikho. Nawui mirin, iwui mirin hi ngasharlāk eina, thangmeilāk eina zatlu kaji hi verse 15 haokaphok chili kapisangmihaida leida. Chieina nathumna kathāda ringda leikhala da na ngasharlu jikho. Mangkhama mibing mathālu, kha thangkhamei mibing thāda okthuilu jida. Yangkazakzaklaga, nawui ringda leida khalei chili ngasharlāk eina, thangmeilāk eina, nana sāda leida khalei chi khiwui vang sāda leida khaleikhala chang, nana zatda leida khalei chi i khiwui vang zatda leida khaleikhala chang, iwui mirin pheikar shongzang khuida zatda leida khalei hi, iwui purpose kala iwui focus akha leilaga, iwui purpose akha leilaga, i zatda leida khaleina kaji hi mamalaihailākla, ngasharlāk eina zatlu kaji hi, ithum shitkasangabing katongali Varivarāwui tui china hānglui hāngluida, hāngmathinching kajiya tui akha ngasālākda leikho. Ithumna Bible chiwui verse chili pākha, chili hithāda zangda leida. Bible, NKJV nava, "Walk circumspectly" jida. Yang, ithum NIV li pākha "walk carefully" da zangda leira. Ngasharlāk eina zatlu da kapihaida leida khalei hi, ithumna chiwui tense chi yangakha, present imperative tense na chili mida khalei chi. Present imperative tense hina khi chitheikhala jiakha hiva command na. Hiva command na, kakasona wo hiva. Varivarana kaso kahaiya tuina. Hithāda ringlu, ngasharlāk eina ringlu kajina ve. Chiwui vang eina hili hāngda leida khalei chi, nathumwui ringda leida khalei chi ngasharmeilu. Kala kashi kharā chi atam mang chili na ngasharkhuilu kaji maningmakho. Na chothaira kaji atam mang chili ngasharkhuilaga ringlu kaji maningmana. Hili hāngda leida khalei hiva present imperative tense na yang, atam kachida, nawui pheikar kachida, nawui kasā khavā kachida, na hi ning ngasharlāk eina, thangmeilāk eina, machuk kazakzaklaga, phaning kazakzaklaga zatlu chithāhaiakha, nawui zatda leida khalei shongza, nana ngakhui zatda leida khalei shongfa chi, Varivarana nali ringngasak khangaiya shongfa chili nana zatshapra kho kajina ve. China. Nawui kasā khavā, Kala nawui kharing kharak kachivali atam kachida ithumna ngasharlāk eina ringhaira kaji atam chitharan chili, iwui atam hi, yang, ina ringda leida khalei mirin hi thāda khalem eina mashimānlui kajida. Kha iwui sāda leida khalei, kharing akha leilaga sāzat haokida, chiwui athei kaji hiva ithum samphanglāk kaji kho. Chiwui vang eina Varivarāwui tuina ithumli ngasharda ringlu kaji hi hāngchithei, hāngda leilākda lei. Ngaraichā kahai tuiyār chi ithumna Hebrews 3 wui verse 12 chili pākha, ithumna pākhuiluishitra. Ivānaongarā, kharinga Varivarāwui eina mangareithui khavai, zakkashi ning kala mashitkasanga ot maphaning khavai ning ngasharlu jida. Varivarāwui kaphaning, Varivarāna sāngasak khangai chiwui eina, kharinga pheikar khuingasak khangai chiwui eina mangareithui khavai, chang, ithum zakkashi apong chi machuklaga mapamthuihai khavai, kala makaphā makhayā ning chi phaninglaga mapamthuihai khavai ngasharlu ji kho. Atam kachida ngasharlu. Nawui kaphaning chukkhamaja kachivali ning khariklaga, kathā nikhala chang kaji chi leilaga, Varivarāli kachihān, Varivarāli khangakao, kala Varivarāli thangmet awor pokhuida thangkhamei awor chieina zatlu kaji hi ithumli tharlāk eina kapimihaida leida. Athum, aja ithumwui thot hili kachungkhana Varivarāwui ningkachāng, Varivarāwui sāngasak khangaiya pheikar chili zatlu, dharmarinwui pheikar chili Varivarāwui tui hi pangmeida nganālu, pangmeida pālu kaji atam chitharan chili masākhangai mi kachungkha leiya. Khiwui vang to, phasāwui ningkachāng china yuikahai chiwui vang, mikwui khangayam china yuikahai chiwui vang eina, chang, okathuiwui khangayam, okathuina mida leida khaleiya khamathang khamarangwui kakahao chili mayuikharar chiwui vang eina, Varivarāna sāngasak khangaipa chi masāngai kaji. Kha phasāwui ningkachāng, ningyāng khaungpa chimang chieina okthuikahai kachungkha leilākda lei kho. Kha ithumli shitkasangnao akha sāda, Varivarāna kaso kahai chiya khikhala jiakha, ning ngasharda thangmeilāk eina ringlu ji kho. Nawui atam chi singkachakchak khuilaga na ringlu kaji hi ithumli Varivarāna tharlāk eina awui tui chili hānghaida leiya. Verse 16 chili, verse 16 chili pākha, chilila hithāda kapihaida lei. Ina nathumli mikahai, Varivarāna ithumli mikahaiya atam chi shichin kazaklu kaji hi ithumna verse 16 chili pākha samphangluira. Chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu, kajiya hi makaphā atamna ji kho. Varivarāna mikahaiya atam hi aman saklāk eina ithum kachivali mihaida leida khalei kho. Chang? Ithumna Bible li hili yangakha, original language li, Greek li yangakha, hili shichinda leida khalei atam kaji hi Greek Bible li, Greek eina ithumna yangakha, atam hi tuiyār khani eina shichinna. Akhana chronos, akhana kairos da. Chang? Eina chronos pa hina kachikathāli shichinkhala jiakhava, chronos pa hinava quantitative time. Awunga akha china zingkum karankhawui vang mungkhala, zingkum 10 mungkha, zingkum 20 mungkha, ana zingkum 20 hi munga da hāngkachithei atam, yang, pullap sākahai atam hāngkachithei, or ithumwui aja fasting hi, or 4 hours wui vangna, 5 hours wui vangna jiakha, chiwui pullap kahai atam chi hāngkachithei chipa china chi, chronos pa hina. Kha ithumwui kairos pa hinava khikhala jiakhava opportune time na wo, hipa hinava qualitative time, yang, opportune time or appointed time. Hunnakhawui vang khamong shomi kaji shungkahai atam ngavāki kajina hipa hiva. Ithumna Reliance kathāli vākha, supermarket kathāli vākha, marakhali dhamaka offer for 4 hours, 2 hours da khangavāwui mong eina chang. Chiwui alung chili nana ningkachāng ot chi katonga khuiki kajina, maningakha nali masamphangluimara. Nana sākhuiki kaji chili samphangkhuiki kajina chang. Nawui darkar kasā chi chili khuiki kajina. Na ili Varivarāna mikahaiya atam, kala arui Bible na hāngda leida khalei chāda samkaphang atam kaji chi kairos pa hina wo, chronos pa maningmana wo. Kairos pa, Varivarāna nali khamong shomida leida khalei atam hili nana kaphā khayā ot sākhuida shichin kachakchaklaga na ringlu kajina ve. Shungkahai atam ngavāki kaji kho hi, kānthuikahai atam ngavāki kaji kho. Chieina chi makānthuiranglaga, offer chi leida leilaga, na kaphā ot chi sākhuilu kajina da. Na khamathā ot chi sākhuilu. Varivarāwui ningyāng khaung chili ringkhuilu kajina ve. Ithumli hānghaida leida khaleiya tui chi chi kho. Mala kakapbing, athum mala kakapbing hina, athumwui rinda leida khalei target chili aim khuilaga kapda leida khalei atam chili, ana yuyung yuivā sālaga aim chi kali zida leikhala changda yangung yangvā sālaga, awui target chili ngatar khareoda awui mala hi chihoki kajite. Chang? Chi maningakha awui target chi miss sāhaorate. Atam chiwui alung chili a hi chihoki kajina wo. Ithumwui mirin hila atamwui alung hili, ithum hi shichin theilaga ringki kajina wo. Chi maningthura jiakha katonga hi aremma aremma ngasāhaoki kaji kho. Varivarana nawui vang mikahaiya aman kasaka atam, Varivarana nali mikahaiya mirin, katonga hi na khalattawui vang sākhuivailaga, Varivarawui vang kaphā khikhala masāvaila, thāda shimānhaoki kaji atam ngasāhaora kho. Chieina ithum ning ngasharlāk eina ringki kaji atam kho, arui atam hitharan hili. Na i karan kaokthuira khala khipānakhala matheima kho. Aramala pai, akhamala pai, khanao thangmala pai, Varivara mangna katheina. Chiwui vang eina ithum ning ngasharlāk eina ringsa. 1 Thessalonians chapter 5, verses 21 and 22 chili hithāda hānghaida lei. Ot saikora chang tamyanglu. Kaphā chi singtitkhuilu. Makaphā katonga chi chihohaolu ji. Hunnakha Varivarana mikahaiya atam hi, mirin hili, nana sāda leida khalei katonga chi chang tamyangserlu. Khamathā chi singtitkhuilu, machiholuialu. Zakkashi chi chihochang chihohaolu jite. Varivarawui tuina kakaso kho hi. Varivarana ithumli sāngasak khangai, ringngasak khangaiya mirin chi hi kho. Ithumna Varena mikahaiya atam hi mathālāk eina singkhuida kaphā ot chi sākhui khavai sālāksa. Aja ithumwui ngachaili, or ithumwui thotli, ithumwui atam hili, atam shichin yonpaimeikap kaji akha chi khikhala jiakha, ithumwui, yarui mobile masingzatna chang, ithumwui mobile hi de. Shichin yonpaimeikap kaji ithumwui atam mobile hilāk. Boston Consulting Group, BCG da zate short eina. Boston Consulting Group na Indian naona mobile kasingwui average eina Indian naobingna mobile kasingwui statistic khuikashok chili hithāda kapimihaida lei. Indian naona thangkhali pung 5 to pung 8 mobile hi singi ji. 84% smartphone kasingbing hina every 15 minutes awui phone chi singkhuilaga check sāi ji. In average, thangkhali 80 times ithumna ithumwui mobile hi sāzi ji. In average. Hina. Chithāda leihaiakha, ithum hi mobile addict tāhaira kajili khanguila maleisālapai. Yang? Ithum hila addict na kajili khanguila maleisāmaraomana. Mobile hina nawui vang, chi masingkhuikha nali chingri kahai maleithura jiakha, chi masingkhuikha nali ningyāng khaung chi maleithura jiakha, chang? Nana ot akha chi masākhuikha ningyāng makhaung, ot akha chi masingkhuirang eina tangda nawuili chingri kahai maleithura jiakha, chili addict kahona wo. Chang? Science katamnaobingna theira. Ithumwui kuingatok hili chemical messenger akha zanga. Dopamine hoda. Chang? Dopamine hina kathākhala jiakha hi kuingatokwui nerve cell china release kasāna. Hina ithumli ringphāngasak kajina wo, ningyāng ungngasak kajina wo. Chieina ithum zat thaina hailaga zat chi zāsanglaga thokhai atam chili, kuingatokwui nerve cell hina chemical chi release sā jida, chi dopamine release sā chieina ithum ningyāng ung jidala. Ningyāng ungna chi, ringphāna chi, chang. Mi hi thaiakha malung vātte. Thohaiakha cham phālāk jida. Dopamine na ngareoda lei wo chi. China. Hili dopamine phākazatwui vang eina, chang. Dopamine phākazatwui vang eina mi kachungkhana addict onkahai kachungkha lei ji kho ithum alunglila. Ari shaida leida khaleibing, zamkhor mangda leida khaleibing, yang, ari arai shailaga leida khaleibing hina, khiwui vang eina athum ari chi shailui, shailui, lamhen kangai, lamhen kahaokhala jiakha, dopamine release kasā hi, nature eina ithumli phasāli nature eina release sāphalung kajina wo hi, Varivarana semmi kahaina wo hi. Kha ringphākhamei kahenpa chi phāthuikahai eina ithum khalattana semkhuilaga, ari chi shaisang, ari chi shaisangakha dopamine chi phat release sāakha chiwui ringkaphā chingri kahai pikha piphāmei chang, tui matuikha matuiphāmei. Akhali zatlala ningngai mathāmei, akhali vālala vāngaimei, sāngaimei kaji atam chi dopamine na release sālaga leikasā atam. La chi kuphaira kaji eina chiwui ningngai kashi, ngachang kashi, chiwui vang eina chipa chi ningchānghaoda dose khangatei kapsanglui, kapsanglui, kapsangluida chithāda ithum khalattana dopamine hi release sākhui ngasaklaga lei kaji eina last liva chi mazangkhava dopamine release masālui kaji. Addict onkahai. Chang? La chi release masāthurakha khi rāshok, depression kazā thuikahai. Depression kazālaga ringkaphāla maleilui, chingri kahaila maleilui da okthuiluikahai. Chang? Zamkhor khamangbingnala chi papam. Zam chi chungmeida mangsang khangai mangsang, ari kashaibing chinala chungmeida mangshaisang khangai shaisanglaga okthuithuikahai. 2003 to 2005 wui alungli i Shillong li pamda leilaga, ina ngaso pam kasā ngasotnao akha, thangya kayi changla horhor chamri eina pamda leida khalei chili, kayāng chili, amang eina kathi karing manalaga pam kasāna. Uksurlaga. Ina thuiyanglaga, ngayā sailung chili chang. Ina thuiyanglaga, tu a hipa ya sāda khaleikhala da ina shoklaga. Hoi, sāda khaleikhala na mang eina kapā thāda khiwuivang manu pam chili ja. Ai, ana ili awo hoi wo. Ai, awo ili disturb sālu. I kachāngli pamlaga khaisui sālei. Kachāngli pamlaga khaisui sāpamda lei wo. Dendrite shaisangailaga. Dendrite wui kick ngareo pam kasāla mo, iya matheila. Dopamine wui release sākahai chiwui ringkaphā chieina ana chi ngareo nganaolaga pamda khaleina da ve. Ta china wo. Shimli unglaga ishiwuili dendrite maleithura jiakha, ithumna correction zatkhavai removal pa chila ana shaikupmi serhao. Chang. Chila maleithura jiakha nail polish eina tangdala shaimihao. Chila masamphangthura jiakha petrol eina tangdala mazim. Chithā kaji dai. Chi masamphangthura jiakha Corex. Ari khaingwui vang mathāmeikap kaji ari pa chila nisha sāda shichinhaida ithumli mamiluimara. Kazāna kahaibingla masamphangluima chang. Shichin yonser kahaina da ve ithumwui mirin hili. Addict tālaga chang, ithumwui khalattawui ringkaphā pa chi phāthuihaida addict vāvā onthuikahai. Mirin pheikar karyon kahai kaji hi kachungkha leila kaji kho. Ari kakapbingna jiakha, ari kap kaplaga masamphangthura ko, atam huna ko vang Center Fresh chi pan sāhaodai. Nathum matheikhala. Awui alungli kam thāda blue akha kazang chi athumna kapi jimo. Athum nisha ngareo khavai. Chieina huna ko vang ban sāhaodai chi. Ta china. Khamathāwui vang sākhui kahai hi ithumna zakkashi onthui ngasakser kahaidala chang. Varivarana ithumli aman saklāk eina mikahaiya mirin atam hi khamashung eina maringla, iwui ningkachāng, iwui sākhui khangai sākhuihaida, iwui phasā mang sākakhayang maningla, iwui ngayur pamda leida khalei, iwui otsak rumda leida khaleibingwui mirinla sākhayang minar kahaina wo. Khamathā khikhala mashok kachang kaji kho, ithumwui mirinli okthuida leida khaleili. Iwui ningkachāng, iwui sākhangai kaji pai phāthuihaiakha, khamathā akhala malei kachang kaji kho chang. Chi honkam eina iwui hiva, kachikathā rehab center li vālaga seminar akha mida leida khalei thaira. Tanghaosa chiwui pong chi. Chi honkam eina hāngda khangai pava. Chi honkam eina mobile singda leida khalei hina, na iwui addict onhailaga, ithum hilila kongluisanghaipaiya kajina da ve ina kahāng pava. Varivarana ili sāngasak khangai ot pa chi masāla, ina atam chi chung, chi pa chili chungmeikharda spend sāthuihaida, hivakli Varivarawui tuila mapākhuirar, seihā kasā atamla makhakshokrar, mi Varivarali shitkasanga naobingli, naongarābingli kazingrumlaga, khamathā tui tamkachithei atamla mamirarthura jihaiakha, ithumwui mirin hi shichin yonhaira chang. Ithumwui mirin hi Varivarana sāngasak khangai chi alung chili ning asharlāk eina maringthura. Thangmeilāk eina maokthuithura kajina wo. Varivarana ithumli mikahaiya atam chi ithum shichin yonhaira kajina wo. Chang. Aruihon ithumwui thuikahaiya generation bing. Thuikahaiya generation bingwui vangva khikha mathāsālapai. Ithum millennials bingva khikha mathāsālapai. Millennials hi, 1980 wui eina pharāhailaga 1994 eina tangda pharākahai alung chili kapharābing chili millennials hoi yang. Chiwui mamangli, ara chiwui thuikahaibing Gen Z bing hi. Chang? Gen Z. Hiwui eina haophoklaga Generation Z eina haophoklaga, arui Generation Alpha li zatlei. Oh, hibing hina wo main sālāk eina mobile eina technology li shimānhaoki kajibing chi. Mathāda mayangsangmiakha, chang? Kala chi hi khayon chi khipāwui khayon, ithumwui khayon. Ava avā ithumbingwui khayon. Khararnao sāda leida khalei ithumbingwui khayon. Khiwuivang da nao chi pharādailaga main sālāk eina aruihon Generation Alpha li leida khaleibing, 2013 eina 2024 wui alungli pharākahaiyabing hi, athumli ithumna khanganao hi, iwui ngalang kakom yangda mobile YouTube chi on sāmihailaga athumli chi yangsakpamhaira de. Addict chi ithumna phāsangkhami de chang. Maningla, nawui ot sākhuingaiya jihaoda, nana nawui mobile chi ali mihailaga awui yangkhangai chi yangsaklaga, na ot ngalang komme jihaoda, awui addict pa chiliva maphaninglui kaji de. Ali mikli sāziki kajipava maphaninglui kaji de. Awui phasāli sāziki kajipava maphaninglui kaji de. Awui mirin shoira kajipava maphaninglui kaji de. Iwui ngalang kakompa chi phāthuihaida. Generation Alpha bing hi mobile masingakha maokthui kapai atam rāsāra kho. Ava avāpali phaningungli langmeikharda mobile paili leishimeithuihaora kho. Technology paili leishimeithuihaora kho. Aja India lila kachungkha shokhaira. Game mangareongasak chieina ngakhak thikahai. Game mangareongasak chieina avavali sāthatkahai kayākha shokta leida. Shokkapta leiya. Makashok maningmana. Hi ithum khipāwui eina shoikaphokta, khararnaobingwui eina shoikaphokna da hāngpai. Ithumwui eina shoikaphokna da hāngpai. Ithumwui mirin atam hi ngasharlāk eina ringsei. Thangmeilāk eina okthuisei. Varivarana ithumli mikahaiya aman kasaka atam hi khalem eina khami maningma kho, aman saklāk kahaiya atam akha ngasāda ithumli ringngasakta leida lei kho. Verses 17 eina 18 kala 19, 20 chi ngarumda yanglaga, hili ithumna khili pākhuida leikhala jiakha, Varena sāngasak khangaiya ot chi sāda ithum kachivana ringsei kaji hi ithumli 17, 18, 19, 20 chili kapihaida leiya. Chiwui vang eina mamangmaalu, kha Prohona nathumli khi sāngasakngaikhala kaji phākhuilu ji kho. Nathumli shimānngasakki kaji zamkhor manglaga mamariphaialu. Kha Manglā Kathara eina pemtinghailu. Nathum akha eina akha, laa lairikwui tui eina, masot laawui tui eina, kala kathara laa lairikwui tui eina chānsam ngarokta, nathumwui wuklungli masot khami eina ngasoda Proholi masot chikatlu jida. Atam kachida ot saikorawui vang, ithumwui Proho Jishu Khristawui ming singda Avāva Vareli ningshichinglu jida lei kho. Varivarana ithumli mikahaiya mirin hi, Varivarana ithumli mikahaiya aman saklāk kahaiya atam hi, ithum singkhui kachakchakta, Varivarana sāngasak khangaiya, ringngasak khangaiya apong chili kharinga mi avava ngasāsei. Shimānhaoki kajiya zamkhor china ithumli maripngasakhailaga, shimānhaoki kajiya ari arai china ithumli control sāhailaga, ithumli sākhayangmihaoki kajiya technology na ithumli control sāhailaga maringthuihaiala, kha Manglā Kathara china ithumli chipemngasakhaida, Varivarawui ningyāng kaung, Varivarana sāngasak khangaiya apong chili, ali seihā kasāli, ali masot kachikatli, awui tui kapāli, ali ningkashi masot mida, naongarābingli ngasopamlaga seihā sākhangarum kaji hi leilaga ithum ringkhavai kaji hi ithum kachivali Varivarawui tui hina hāngmathinda lei kho. Nathum akha eina akha Varivarawui tui eina, Varivarawui laa eina, Varivarawui masot khami kathara laa eina chānsam ngarokta, nathumwui wuklungli masot mingarumlaga okthuilāklu jida hi Varivarana sāngasak khangaiya mirin kho. Chang. Hi Varivarana ringngasak khangaiya mirin chi kho. Chithāda sāda, nathumna chithāda masot milaga, Varivarali ningkashi masot milaga, akha eina akha masot mingarumlaga, Varivarawui tui chieina chānsam ngaroklaga okthuihaira jiakha, nathumna Proho Jishu Khristawui ming singda Avāva Varivara chili masot mira kho, kala masot ningkashi milaga okthuishapra kho kaji hi ithumli Varivarawui tuina tharlāk eina kapimihaida leiya. Ithum arui atam pung hitharan hiliva mangāshongwui zatvāki kaji zingkum, mangāshongwui zingkum zatvāki kaji hili, zingkum kathar zatvāki kaji hili, Varivarali zanghaida, Varivarali hamsanghaida, Varivarali ithumwui pheikar pāngkhān, ithumwui kaphaning chukkhamaja, ithumwui atam saikora horsanghailaga ringkashapa mi avāva ngasāsa. Ithum zingkum hi peida kānshokra kaji khipānakhala mahāngrarmana chang. Zingkum hi peishoklapai, mapeishoklapai, khipākhanakha matheimakho. Kha ithum khaksuida leilakha eina tangda, Varivarawui ningyāng khaung chili ringlaga, Varivarana ithumli sāngasakkhangai chili okthuida ningsharlāk eina, awui ningyāng khaung chili zatlaga shichinkhavai sāsa. Phasāwui ringkaphā, phasāwui khamathang khamarang, phasāwui ningyāng khaung ringkaphā mang chili maphaninghaiala, kha Manglā Kathara china ithumwui wuklungli chipemmihailaga, chipem ngasakhailaga, Varivarawui ningyāng khaung, Varivarana sāngasakkhangai ot chi sāda ithum zingkum hi peida sāshokkhavai sāsa. Ithum saikorali Varivarana somiranu, kala Varivarana ngachonmida, kala Varivarana zangmihaoda, ithumwui kharing kharak kasā khavā kachivali thangmeilāk eina, ngasharlāk eina ringkashapa mipha avāva ngasāranu kaji hi nathum saikorali hunakhawui vang kasat sangkhangaina. Saikorali Varivarana somiranu. Amen.